Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wasallim tasliman katsiran katsira adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma tub alaina wa badil sayyatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Allahumma tub alaina wa badil sayyatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Allahumma tub alaina wa badil sayyatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersabar sejenak lagi ya untuk bertadabbur, memikirkan ayat kalamullah dan hadis Rasulullah SAW. Tadi alhamdulillah imam baca surah Asy-Syams ya. Sudah sering kita sorot surah Asy-Syams ini. Tajuk utama sorotan Asy-Syams tentang nafsu. Manusia ada nafsu. Nafsu itu potensi yang baik kalau diurus. Jadi di antara tugas kita hidup ini mengurus nafsu. Macam mana mengurus nafsu? Time sholat datang ke rumah Allah. Kalau time sholat tak datang ke rumah Allah, nafsunya tidak terurus. Dengar azan, sahut azan. Atur masa tidur. Time tidur jam 9, 9.30, jam 10 tidur. Itulah mengurus nafsu. Time bangun jam 4, 3:30, jam 4, 4:30 bangun. Itu mengurus nafsu. Mengurus nafsu dengan ibadat, mengurus nafsu dengan as-salah, dengan Quran, dengan zikir, dengan istighfar di waktu sahur dan lain-lain sebagainya. Kemarin kita ada sebut hadis Rasulullah SAW yang sudah diagihkan, masih dibincangkan lagi ya, tentang perbezaan orang yang berakal dengan yang lemah. Al-qayyis man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut wal ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah. Dalam hadis itu ada dua kategori manusia selaras dengan ayat surah Asy-Syams. Katanya apa? Orang yang bijak, bistari, yang berakal selalu mengurus nafsunya. Diurus nafsunya. Karena nafsu ini motor penggerak. Kalau nafsunya terurus, cepat dia datang ke masjid. Peruntukan untuk masjid itu besar baginya. Peruntukan untuk Al-Quran besar baginya. Nafsu, kalau nafsu itu terurus. Kalau nafsu tidak terurus, itulah wal ajiz man atba'a nafsahu hawah. Insan yang lemah, yang hidupnya memperturutkan hawa nafsu. Tidur sesuka hatinya, bangun sesuka hatinya. Menggunakan masa sesuka hatinya. Adakah pegang Quran? Belum tentu. Kalau yang bagian pertama tadi al-akil ataupun al-qayyis, dia memang ada peruntukan masa untuk Al-Quran. Subhanallah. Cantik ya? Hadis yang dimuat dalam khutbah Jumat 2 Jumat yang lepas, al-qayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut wal ajiz man atsba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah. Orang yang bijak bistari yang mengurus nafsunya, dana nafsah, dia mengurus nafsunya. Inilah ayat tentang urusan nafsu. Surah Asy-Syams. Macam mana nak mengurusnya di sini? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dua ayat pendek. Dah sering disebut Rasulullah SAW bila membaca ayat ini surah Asy-Syams, baginda spontan berdoa,
Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Bila membaca ayat ini, spontan baginda berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Dah sering disampaikan doa ini ya. Kalau untuk berjamaah, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ya Allah, tolonglah kami memanage, mentadbir nafsu kami ini agar bertakwa kepadamu. Time solat, time ke masjid. Ati nafsi taqwaha wa zakkiha, tolonglah urus nafsu kami ini, tolong bersihkan daripada sifat-sifat yang tak elok, dari sifat-sifat mazmumah. Karena nafsu ini kalau tidak diurus, dia akan kamah, dia akan kotor. Bila nafsu itu kotor, dia tidak suka kepada yang baik. Kalau dia pegang media genggaman, cari yang tak baik saja. Itu tanda nafsunya tidak betul. Kalau orang yang nafsunya diurus, bila dia pegang media genggaman, takut dia kepada Allah. Takut dia. Berpikir dia. Sebelum dia buka, dia berpikir. Masa dia berinteraksi, dia berpikir. Lepas berinteraksi, dia berpikir lagi, apa yang saya lihat tadi, adakah selaras dengan wa zakkiha anta khairu man zakkaha dalam ayat ayat berapa tadi? Dalam ayat dalam doa tadi ya, dalam doa. Kalau dalam ayat ini qad aflaha man zakkaha saja. Itulah dia ya. Jadi memang selaras hadis itu dengan ayat surah Asy-Syams. Orang yang tidak mengurus nafsunya, disebut dalam surah Asy-Syams ini, orang itu akan diazab Allah. Disebut contoh di sini, contoh umat terdahulu, kaum Nabi Saleh ya, kaum Samud yang memperturutkan nafsunya, akhirnya Allah menurunkan azab lebih kejam 100 kali daripada COVID-19. Bacalah Quran. Orang tu kagum tengok COVID-19. Dalam Quran banyak azab Allah 100 kali, beratus-ratus kali lebih kejam daripada COVID-19. Bacalah, baca surah Asy-Syams. Tengok penghujungnya, fakadzabu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bizambihim fasawwaha wa la yakhafu uqbaha. Ini Allah menurunkan azab kepada orang yang memperturutkan nafsunya sehingga hancur satu kaum. Bukan seorang-seorang, habis semuanya. Ini COVID-19 masih seorang-seorang diambilnya, ini habis semuanya. Baca Quran ya, biar kita faham macam mana Allah tuh mengurus hambanya ini. Dikasihnya bala, kenapa? Karena umat itu membenturkan nafsu. Nafsu yang mengundang bala. Nafsu merangsang berbuat dosa. Dosa mengundang bala. Nak mencegah bala macam mana? Bersihkan nafsu, jauhi dosa. Insya Allah bala akan terangkat. Subhanallah, subhanallah. Jadi kalau kita ingin mencari solusi, sudah ada dalam surah Asy-Syams juga. Sudah dalam surah Asy-Syams. Demikian juga surah Al-Asr. Surah Al-Asr. Di sana pasal apa? Pasal tidak mentadbir masa. Orang tu kalau tidak ditadbirnya masanya dengan baik, dia akan rugi. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa manusia terpuruk dalam kerugian, terbenam dalam kerugian. Tahun 2021 rugi hidupnya. Ini sudah 10 hari tahun 2022. Tidak ada perubahan. Kerugian yang sama dia buat lagi. Buang masa. Buang masa dengan media masa. Dah ada jawabannya dalam surat Al-Asr. Jangan buang masa untuk mengelakkan diri pada kerugian. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa 90% manusia itu ataupun lebih. Maksud wal asri innal insan, bagi orang mengaji Arab, al insan itu
alif lam lil istighraq katanya hampir menyeluruh, Pak. Berapa orang yang datang ke masjid? Berapa peratus? Ukurlah. Ada 10%? Belum tahu. Belum tahu. Wal asr innal insana lafi khusr. Demi masa rata-rata manusia ini rugi hidupnya. Tahun yang lepas rugi, tahun sekarang rugi. Hari ini rugi, besok rugi. Lafi khusrin, terpuruk, terbenam dalam kerugian. Itu maksud lafi khusrin itu. Jatuh sejatuh-jatuhnya. Yang selamat apa? Alladzina amanu wa amilus salihat. Yang selamat mukmin yang menerapkan imannya dengan amal saleh. Amal saleh time azan ya disahut. Time azan disahut. Time as-salatu khairum minan naum ya tidak tidur lagi, dia dah siap, dia dah ada di masjid. Kalau time as-salatu khairum minan naum tidak ada di masjid. Itu maka Rasulullah SAW mengajar kita dari awal. Baginda lepas sembahyang subuh memanggil sahabat-sahabat yang dikhawatiri tidak datang. Di saat ditanyanya, asyahidun fulan, fulan ada tak? Asyahidun fulan, fulan ada tak? Kata sahabat, kebetulan yang dipanggil Rasulullah dah jangka dah orang tu tak datang. Kata sahabat, tak ada lah ya Rasulullah. Asyahidun fulan, kata sahabat, tak adalah. Kemudian apa kata Rasulullah? Solat yang paling berat dilakukan oleh orang munafik adalah subuh dan isya. Munafik itu nifak, penyakit yang lebih kejam dari COVID. Yang dikatakan dalam awal suratul Baqarah, fi qulubihim marad. Hati mereka sakit menderita, dah ada marad sana. Marad lebih kejam daripada COVID-19. Karena yang diserangnya bukan body saja. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Takut kita ya, bila kita bincang hadis Nabi, kita takut. Kita tak nak berpanjang-panjang ya. Sekarang mau dibacakan satu hadis dah berniat dari tadi pagi. Hadis oleh Imam Tirmizi, Imam Ahmad, Bazzar dan Abu Ya'la. Katanya apa? Daripada Anas bin Malik, seorang sahabat yang dekat dengan Rasulullah SAW. Sahabat Nabi yang dekat dengan Nabi Muhammad, Anas bin Malik namanya, bercerita baginda Rasulullah SAW berpesan, ma min qaumin ijtama'u yazkuruna Allah la yuriduna bizalika illa wajha illa nadahum munadin minas sama angkumu maghfurun lakum qad buddilat sayiatikum hasanat. Kalau orang duduk macam sekarang kita duduk sejenak membacakan Quran, membacakan hadis, tadabbur, ataupun duduk di rumah dengan keluarga berzikir dan lain-lain sebagainya, bertazkirah pendek 5 menit 10 menit, katanya ada seruan dari langit. Setiap orang itu berkumpul, ada panggilan dari langit, announcement dari langit, kumu maghfuran lakum, bangkitlah, dosa kamu sudah hapus semuanya. Bangkitlah, dosa kamu sudah ampun, sudah hapus. Qad buddilat sayiatikum hasanat, kejahatan kamu selama ini tahun 20, 21 dan sebelumnya sudah ditukar dengan kebaikan. Duduk seperti ini mendilit dosa. Kalau kita sebut astagfirullah, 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 belum tentu Allah Ta'ala dengar. Kalau istighfar itu didengar Allah, berubah hidup orang itu. Tandanya istighfar itu bermasalah, tidak berubah. Taubat itu mengubah dan menaik taraf orang itu jadi Habibullah. Tengok ayat 222 suratul Baqarah ya, dah selalu disebut ayat yang mengangkat orang yang bertobat menjadi derajat Habibullah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Jangan lupa ya, halaman 3 berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Halaman Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina
innaka antat tawwabur rahim. Halaman 35. Halaman 35. Penghujung ayat saja diambil. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ambil penghujung ayat saja. Karena permulaan ayat tentang hukum fikih tentang wanita yang haid. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Orang itu kalau dia bertaubat, dia bertukar menjadi habibullah. Tadi telah ditukarkan kejahatannya dengan kebaikan. Seperti yang doa yang kita sebarkan kemarin, doa dalam surah Furqan, orang itu juga akan ditukarkan oleh kejahatannya dengan kebaikan. Jadi mudah-mudahan Allah menolong kita mengurus nafsu ya. Nak mengurus nafsu, buka surah Asy-Syams tentang pentadbiran nafsu. Nafsu kalau tidak diurus, waqad khaba man dassaha. Nah, di surah yang sama juga, nafsu kalau tidak diurus, nafsu itu akan merugikan tuannya. Waqad khaba itu rugi, hampa 2021 hampa, tak ada peningkatan, ini pun tak ada perubahan. Khaba itu artinya gagal, hampa, binasa. Siapa yang mau? Yang maunya apa? Qad aflaha man zakkaha. Yang mau al-falah, lawan kepada khaba, rugi, untung. Apa itu al-falah? Qad aflaha man zakkaha. Cantik dalam Quran. Dalam Quran selalunya ada yang baik, ada yang tak baik. Jadi kita memilih dengan cara terbaik. Jadi jangan lupa doa tadi ya. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa maulaha. Doa yang dibaca baginda Rasulullah SAW semasa membaca surah Asy-Syams. Ya Allah, bantulah diriku untuk bertakwa, tolonglah aku ya Allah. Tazkiyahkanlah diriku ini, bersihkanlah diriku ini, nafsuku ini. Anta khairu man zakkaha, engkaulah sebaik-baik pembersih hatiku ini, pembersih nafsuku ini. Anta waliyuha, engkau yang kontrol nafsuku ya Allah. Nafsu kita ini Allah yang kontrol. Qalbun, hati Allah yang kontrol. Hidup kita Allah yang jaga. Siapa yang kasih nyawa? Siapa yang kasih tenaga? Siapa yang kasih akal? Siapa yang kasih organ-organ berfungsi dengan baik? Saluran darahnya lancar dengan baik. Coba tersumbat satu saluran darah, kadang-kadang lemas sebelah balan, lemas tampik, karena ada gangguan saluran darah, ada gangguan saraf. Bisa jangan-jangan ada masalah di anggota badannya. Jadi siapa yang jaga? Anta waliyuha wa maulaha. Engkau yang jaga nafsuku, diriku ya Allah, engkau yang pemiliknya. Jadi tolonglah jaga ya Allah. Jadi orang yang mengenal dirinya akan selalu dekat dengan Allah. Bila Allah memanggil, dia dengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia dengar, ya Allah, engkau memanggil aku ke rumahmu ya Allah. Sungguh baiknya engkau ya Allah. Engkau Ar-Rahman, engkau Ar-Rahim. Bila dia masuk rumah Allah, Allah maghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, ampunlah dosaku, bukakanlah bagiku pintu-pintu rahmatmu ya Allah. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allahumma aktub lana kullal khair wa hayyi lana kullal khair fil hali wal ma'al. Ya Azizu ya Muta'al, Allahumma altuf bina fima jarat bihil maqadir, wa yassir lana kulla asir, wa yassir lana kulla khair. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah wa astaudiukumullah allazi la tadhi'u indahu wada'i'uh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.